Ay, parce, ayuda, Diego. Marica, venga rápido, que me están cascando 7 perros, huevón, rápido. Tengo acá, todos están contra mí, marica, estoy solo, huevón. ¿Qué pasó, niño? ¿Qué pasó? Venga de rápido, huevón, que me van a levantar, me van a matar acá, huevón. ¿A dónde? ¡Ay, hueputa! ¡Uy, marica! ¡Ya vengo, parce! ¿Cómo así que ya vengo? ¡Venga, huevón! Marica, me van a cascar, huevón, esto es mi oreja. Suéltame la oreja, me hueputas perros, marica. Diego, ayúdame, marica. Me van a matar.